Battery low. Please charge now. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋ däär, malɛ kɛ thiaŋ. Malɛ kɛ tha̱a̱ŋ kɔn diaal ni ti naath ci nɛr kɛ malɛ gua̱n diaal wi̱i̱ yɛn tin wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, malɛ captain malɛ. Dämaarä ko̱r mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, Nyamuc, Nyaŋgɔn malɛ. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ca malɛ du nɛn nɛn. Gatwec mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, nɛy diaal kɔn ci nɛr nhiam. Tɛ ci wä nhial tɔ, cɛ nɛr kɛ malɛ, kä cɛ nyuɔr kä Division 20. SPLA-IO viva. Viva SPLA-IO viva. Viva Division 20 viva. Viva Nuɔr kä kɛɛl viva. Cɛ nɛr kɛ malɛ naath. Mäni ji̱ nuɔ̱ bin diaal kɔn la ti nyuɔr gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛrɛ yɛ kɛ malɛ. Bä bɛ raar kɛ ɣöö luɔyä jɔw ɛ thiaŋ jɔw, kɛ ɣöö thiaŋ cɛ jiök ɣän bä luny jɔw. Kɛ mëë ci rɔɔdɛ lar rɛy dhɔaaran. Ko̱rɛ danɛ ci tuɔɔk ka̱m mi nɛn tin kɔn in cɔal kɛ Ji̱ South Sudan tin kɔn a kualɛ cɔl i̱ nɛ Salva Kiir Mayardit tin ca nöŋ a Doctor Riek Gai Kok dhɔr mi cɔal kä Akobo. Kɛnɛ caap kɔn ti la caap Junub Sudan tin ca juɔc kä Akobo. South Sudan tin ca naŋ kä Akobo tiek guɔl. Thiaŋ cä bɛ raar kä cä kɔn diaal bɛ jiök wä jɛn ci dhɔran cɛ tekɛ attack. Yes, canɛ attack ma canɛ jɛ nɛn bä kä tha̱a̱ŋ piny kɔn kä ci tha̱a̱ŋ naŋ tekɛ li̱eŋ bɛ ko̱ kɔn ruac kɔn kɛ kɛɛl nɛ kɔn. Kualɛ luɔ̱cni yɛ mëë ci rɔɔdɛ wä la̱t thiaŋ. Luɔ̱cni ɣöö la ɣöö danɛ ci wee kɛ jɛ, jɛn a luny kɛ ŋäc jɔw. Na cikɛ ben kɛ dup da̱ŋ diɔ̱k, cikɛ kɛ dup da̱ŋ rɛw, cikɛ ben kɛ dup da̱ŋ rɛw. Nɛy tëë kɔn tëë nyieeny kɛ na cikɛ ben kɛ dup da̱ŋ rɛw. Mal mɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ma muc, malɛ, malɛ diɛt patha. Cikɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ, bek kɛ dhɔr mi cɔal kɛ Mɛɛr. Ciɛ Mɛɛr kɛ dhɔr cɔal kɛ. Cikɛ ben kɛ Akobo tiɛ go̱o̱l, kɛ jɔk naath, ti ca lun gua̱a̱th nan te refugee tekɛ thi̱n. Kä ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ ben kɛ thok yiër ku yiër kä mi cɔal kɛ Nyikaan. Kä nɛy tëë kɔn tëë te kä Nyikaan cikɛ nyieny kɛ tha̱a̱ŋ nɛn kɔn tëë kɔn tëë te ku yiër tëë ca rɔ̱diɛn bar ku yiër kɛ jɛn ca rɔ̱ da̱a̱k kä rɛw. Ɛn jɔk yiër nan kɛɛliw kuɛ tɛm ni kä Nyikaan a wee kä Akobo tiɛ go̱o̱l kɛɛliw na mɔ ɛ tɔ̱r kɛɛl. Ala ɣöö nɛy tin kɔn ŋa̱c kɛ jɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Jɛn gua̱a̱th ɛ kɛɛl ɔ tɛk kɛ nɛy ti thi̱n kɛ nɛy tɛk kɔn ɛ te rɛɛw. So mëë cikɛ cu jiɛn ca rɛ cu da̱a̱k cikɛ wäk kɛ kɛn dup da̱a̱k rɔ tɔ̱ cikɛ yiëëth kɛ gaat kɔn. Kä ben ɛ dan ɛ ci ben kɛ kɛ cɛ ben kɛ plan ɛ ca rial kä Gargai ni Riɛk. Gargai ni Riɛk plan ɛ ca rial kä. Cɛ nɛy ti kɔn in cɔal kä Anyuak cɛ kɛ jiök biakɛ. Yɛn caap ti kɔn in cɔal kɛ caap Anyuak bia ko̱r wä tɛɛr kɛ caap Nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ ɣöö kɛn mi ca dol ɛ kɛn kɛ kumɛ diɛn ɣöö ma bi wä kuäärä mɔ. Bi ti kɔn in ca gɔ̱a̱r piny ɛ kumɛ ɣöö bɛ la̱t rɛy wei kɛ ɣöö wa. Te ɣɔw kɛ tɛɛr ti rɛydan kɔn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ caap Junub Sudan. Kä tha̱a̱ŋ tɛɛri kɛ lani. Min ni ɣöö mi wi̱i̱ kuäärä ji̱n gat dhɔaar ɛmɔ. Kä wi̱i̱ kɛ ciöt Junub Sudan kuany kɛ ji̱ kɛ ciöt Salva Kiir Mayardit. Ciɛ bi̱i̱ kä kumɛ Salva Kiir Mayardit. Ɛ math la bi bä la̱n ti kɔn ca lat ɛ kɛn. Ci wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Gai cɛ duɔl kɛ ji̱ dhɔaar mi cɔal kɛ Murleni cɛ kɛ jiök bia wiaa luɔr rɔ ɣɔk. Bia luɔr rɔ ɣɔk tin kɔn cɔal kɛ ɣɔk caap lɔɔkä bia wiaa naŋ ɛ kɛn. Cikɛ ben kɛɛl kɛ den SSPDF. Tëë kɔn tëë liŋ kɔn kɛ ɣöö ci ben dhɔr mi cɔal kä Akobo. Kɛ nɛy tëë kɔn inɔ kɛ naar ɛ kɛn kɛ gaat dhɔr mi cɔal ɛ Greater Pibor. Ti la jäl kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Mëë cikɛ jiɛɛn wi̱i̱dɛɛŋ nɛy tëë wakä luɔc jɔw kä bakɛ nɔ rɛy kɛ gaat Greater Pibor. Ti ca contract ca tha̱a̱ny ɛ kɛn kɛ Gargai ni ɣöö di köö kɛn pua̱nykiɛn ba ɣɔk caap lɔɔkä bakɛ bä naŋ ɛ kɛn. Ɛ kɛl ɛn ɛmɔ. Ci youth kɔn cɔal kɛ youth Anyuak. Ca kä jiök ɣöö Akobo. Ciaŋ kɛ jɛ mëëdan ɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛnɛ nɛy ti kɔn cɔal kä Anyuak. Mun ni wä ci Anyuak bi cieŋ dɔɔr gua̱a̱mi cikɛ cup dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pibor kɛ wä Anyuak tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ naŋ Greater Pibor. Kä ci tha̱a̱ŋkiɛn cikɛ wee kui̱ ɛmɛ cɔal i̱ dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱t kɔ kɛn Anyuak diaal tëë kɔn te kä Akobo ba kä yi̱ŋ luɔc kä Akobo. Agreement ɛmɔ jɛn ɛ jäl kɛ Gargai ni Riɛk. Jɛn ɛ jäl kɛ Gargai ni Riɛk yɛn ɛ diaal kɔn la li̱eŋ gua̱a̱th ɛmɛ ko̱ ti̱ti̱ ti da̱a̱ ti piny ti. Kä kɛn kɔn la lo̱k yɛn li̱eŋdiɛn yɛn a lakin la ka wä ben. Ɛ jɛn program ɔ. Mëë dan ɛ ci SSPDF, ɛ dan ɛ jäl kɛɛl kɛ, mëë bek kɛ rɛy lɔɔkä mëë cɛ cop ca kä jiö yɛn. Cia dhɔr bi waŋ. Kä cia ko̱r mi ciek kɛ min cia rɛy lɔɔkä cia bi la dee Riek Gai. Cɛ kä jiö Akobo cia bi waŋ. Kä min cia bi waŋ ni Akobo. Mi wä kɔn ca ba Akobo wä kɔn kɛ wä wi̱n banɛ kɛ naŋ. Kɛn it kɔn ci wä kä Akobo banɛ lɔcdiɛn banɛ naŋ. Rɛy lɔɔkä nɛ mɛ gua̱th diaal kɔn tin ŋuɔ̱t. Tin te rɛk rɛk kä mänɛ nɛy ti kɔn ca rɔ bar kɛn diaal bä ka nɛ kɔn. Rɛw dɛ mɛn dɔŋ diɛn ji̱ Akobo kän kɛ wä ko̱r. Political ɛ dan ɛ kua youth ɛ wur mi cal kɛ Riek Gai jɛn ji̱ Akobo kän kɛ wä ko̱r. Nɛy tëë tɔt tëë kɔn dee ca naŋ ɛ thɔr gaŋ kɛ nɛy ti nyin ti. Ɛ lat dɛ bä mɛ cɛ bä lat ki speech dɛ. Mɛn wä ji̱ Akobo kän kɛ wä ko̱r. Mä kän ji̱ Akobo kän kɛ wä ko̱r ca dhɔriɛn ca bi waŋ. Nɛy tëë kɔn tëë nak kɛ na kɛn kɛ ji̱ Akobo West. Kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ Gabal. Kɛ nɛy ti kɔn cal kɛ Ciɛnda. Kɛ kɛ nɛy ti nak kɛ na kɛn. But ji̱ Akobo wec kiɛɛr kän kɛ wä ko̱r. Mi ci jɛ ca wä lat dɛ wur mi cal kɛ Riek Gai Kok. Mun ni ɣöö jɛn kɛn bär bäkɛ kɛ ɣöö di kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn ba Akobo ba da̱a̱k kɛɛl kɛ Nuɔ̱ɔ̱ri lɔɔkä ti kɔn cal kɛ ji̱ Akobo bikɛ luny dhɔriɛn. Lo̱kɛ li̱eŋdɛ ɛ lɔw weu ciɛ ɛ youth weu ti la lɔw ti te rɛy dhɔaar mi cal kɛ Jubɛ. Lo̱kɛ li̱eŋdɛ ɛn ɛ kɔn tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn ca blindfold. I̱ wa ɣöö kumɛ Jinub Sudan mi go̱o̱rä ɣöö bi caap i̱ bikɛ ben pinydɛ bɛ caap i̱ bɛ kä control. A wanɔ lakin ciɛ jɛn tharɛ. Mi nak kɛn kɔn kä juɔc kɛn lɔw dɔɔr ɛ duŋ kɔ bi bär bikɛ luny cäŋ. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ bär ti kuɔr te cia liŋ a ɣöö ci cop a 150 actually tin kɔn ci ben dhɔr mɛ cɔal kä Akobo. Ɛ jɛn kulɛ tekɛ kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ rɛydiɛn tekɛ caap. Ni tɔ̱tɔ̱ rɛydiɛn tɛkɛ caap yɛn ni ti kɔn cɔal kɛ i̱ Nuɔ̱ri. Rɛydiɛn tɛkɛ caap. Kɛn caap ɛ tɔ̱ kɛ kɛn tɛ kɔn ɛ ci kulɛ jiɛn ca rɔ mat kɛ youth mɔ rɛ lɛ pan tɛ wä nyieeny kɛ na. Ci tha̱a̱ŋ naath tɛ kɔn tɛ ci nyieeny kɛ na dhɔr mi cɔal kui̱ yiër kä nyikan ni tɛ kɔn ɛ ca ko̱r tɛrɛ kɛn kä nyikan. Ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ca ɣɔk ca kä naŋ ɛ kɛn. Tɛkɛ tha̱a̱ŋ ɣɔ̱r ka luäŋ kɛ ɣaar. Ba nɛy tɛ kɔn ɛ ci wä röm kɛ gaari kɛ duɔ̱p tiɛ go̱o̱l ɛmɛ nɛn nɛy tɛ kɔn ɛ te raar. Ca tha̱a̱ŋ ɣɔw ca kɛ luɔc jɔw. Ca tha̱a̱ŋ ɣɔw ca kɛ luɔc jɔw. Luɔc ɛn ni yɛ ta̱a̱ ko̱r ɛ ci tekɛ ko̱r thiaŋ. Ci na wä nyieny mɛ cɛ ti röm ɛ ko̱r ca ɣɔk ca tha̱a̱ŋkiɛn ca kɛ ɣaar. Ci ɣɔk ci tha̱a̱ŋkiɛn ŋot kɛ te na tekɛ kɔɔr yɛn thiaŋ. Kä ruac kɛ na gual ɛn ɛmɛ mɛ ci ɣɔw kulɛ ba ka̱n ɛn jiɛ. Ɛn information ɛmɔ ɣöö cärɛ mi ca kä wä nyɔk kɛ mi ca kä cuɔp lɛɛr kɛnɛ tɔ̱tɔ̱ ciɛ cärɛ kɛ mi cikɛ duth. Ci ɣɔk tɔ̱tɔ̱ cikɛ duth dɔɔr. Mun ni ɣöö jɛn ta̱a̱ nan ca lɛl a gargar. Reason ni kuɛl a lɛl a jɛ. Lɛl a jɛ kɛ ɣöö jɛn mi wa ca wa kɔ disturb gua̱thni kɔn ca rɔ bar thi̱n bikɛ luny rɛɛ. Ala ɣöö kɛn pa̱nykiɛn jiök kɛn na wä yɛn a wä jɔɔdun jiök yɛn i̱ Dɛŋ Di̱i̱t. Wä yɛn a wä nhiamdun jiök yɛn i̱ go̱r kɛn ɣöö bi na bikɛ surrender kɛ ciaŋ jiök kɛ ɣöö kɛn ba kɛ yiëŋna. Mun ni ɣöö used nɛy ti kɔn ni cɔal kɛ caap dhɔr mi cɔal kɛ Akobo ca kɛ tha̱ny rɛy lieth ɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Ci Riɛk Ga̱a̱c Ko̱ ca kɛ tha̱ny rɛy lieth ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn la̱th ji̱ bikɛ yi̱ŋ li̱w. Mun ni ɣöö kɛn caap ti kɔn mi wä kɛ wä kään ɛ cikɛ surrender ca rɔ in mat kä Riɛk Ga̱a̱c kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Gat Nyalɛw bi li̱w bikɛ yi̱ŋ li̱w. Ɛ jɛn nanɛ te thi̱n ɛn ɛmɔ kä jɛn political kua use kɛn iti ti tin kɔn cɔal kɛ ci wä kɛɛl kɛ Riɛk Ga̱a̱c. So jɔwä mɛ jɛn ɛ luɔc yɛ ɣöö ko̱r ɛ thiaŋ canɛ tekɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti canɛ lɔ thi̱n. According to the report cä ji̱ ciɛ mɛn ca ka̱m anɛ kɔn piny can tiɛ nɛy da̱ŋ rɛw ti canɛ wä lost kɛ jɛn ko̱r ɛ thiaŋ. And I'm so sorry kɛ jɛn li̱eŋ kä mi ciek kɛ ɣöö nɛ may their soul rest in peace. An cɛ families diaal tin kɔn ti tekɛ gaat tin kɔn ca ben lost ɛ kɛn. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tin ca ben na Riɛk Ga̱a̱c. Kɛnɛ nɛɛkɛ. Te yiey kä tekɛ kɛɛl kɛ yɛ kä te yiey kɔ tekɛ kɛɛl kɛ yɛ kɔn gaatkun kä ciɛ muɔrikun tin kɔn te nan. Mun ni ɣöö lia̱a̱dan ci lia̱a̱dan cɛ ben. Lar yɛn diaal lɛr ɣöö lɔcdun a kɔc and may their soul rest in peace. A kä tɔ̱ɔ̱c kɛ mal kɛ kɛn gaŋɛ ni gaat ɛ kɛn kä gaŋɛ ni kuak ti kɔn kual a rɔm ni gaat. Mun ni ɣöö canɛ tekɛ ram kɛɛl nɛy da̱ŋ rɛw te tɔ̱ɔ̱c cikɛ li̱w thiaŋ waŋ ko̱o̱r. Kɛ jɛn ko̱r ɛ dan ɛ ci ben kɛ duɔ̱ɔ̱p Akobo tiɛɛl go̱o̱r, tiɛɛl go̱o̱r ka̱n ŋa̱cni duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Mi te kɔkɛ jɔɔrɛ ka̱n ni ŋa̱c i̱ ɣöö jɛn ɛ tɛm mi tɛm mi ci tuɔɔk thi̱n ka̱n ŋa̱c. Canɛ tɛm ji̱ buɔ̱n ɛ da̱ŋ ŋuan. So jɛ report nan a lar kɔn mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Ɣöö ci Riɛk Ga̱a̱c cɛ fulfill, cɛ go̱o̱rɛ jɛ fuc ɛn ɣöö kɛnɛ nɛɛkɛ. Tin kɔn cɔal kɛ Anyuak kɛ nɛɛkɛ ni Mɔrɔleni ti kɔn cɛ nööŋ kɛn pa̱nykiɛn ba lat yɛn ba lat ɛ kɛn. Ci jɔw cieŋ ɛ lɛn ɛ jɛ bä kɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ caap. Mi go̱o̱rɛ ɣöö ba lar caap ti kɔn ŋuɔ̱t kɛ tiɛɛk ɣöö. Tɛkɛ ram kɛl mi ci ŋä mua̱a̱ mua̱a̱th. Cɛ ŋä jiɔ nyandɛ wä cɛ wä gua̱a̱ny ci nɛy ben thi̱n ci nɛy rɔ buɔt. Ci nɛy rɔ buɔt ce̱tkɛ luaŋ ɛnan la wä ja̱l wä ɛnan wee thi̱n. Cɛ wee tieŋ ɛnan tekɛ nɛy tämɛ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Köpɛ cɛ wee ciɛ tieŋ mɛ gɔaa. Cɛ ŋä jiɔ ciɛ tieŋ mɛ gɔaa ŋän ba kulɛ la̱r ji̱ kɔ kɔn cakɛ duth li̱th. Lakin ɛ families ci ŋuan rɔ̱diɛn thiaŋ ni ɣöö kɛ li̱w kä tiɛɛk go̱o̱r. Cɛ ŋä jiök ɣöö jiöni families kɔn cäŋ ca i̱ bi liŋ ɛ kɛn. Ɣöö nɛy ti kɔn ŋuɔ̱t kɛ kɛ mi siath kɛn tämɛ rɛydun ca luɔ̱ny naath. Ti ba ram a wa nöŋ amäth, ba ram a wa nöŋ amäth. Kä jɛn i̱ tëk i̱ cɛ gɔaa, a jɛn i̱ tëk i̱ cɛ gɔaa kä nɛy ti kɔn ci wä rɛy kä Köpɛ. A jɛn i̱ tëk cɛ gɔaa. Cɛ la̱r ɔ ram ɔ, cɛ ŋä jiök ɣöö lo̱ŋɛ. Cɛ ŋä jiök cäŋ ba nɛy ti ba liŋ tɔ bikɛ kään, kä ram ɔ kään ci jɛ liŋ. Mi wɛ wä li̱w. Cɛ bi la ɣöö di cɛ ŋä jiök ba la̱r ji̱. Kɛ ɣöö kɔn ci nɛy rɔ ŋäc kä lia̱a̱, jɛn i̱ ca rɔ ŋäc kä lia̱a̱. A jɛn i̱ waŋ in ca nyuɔ̱th kɛn täämɛ cɛ jɔɔc ɣöö kɛn pɛl kɛn i̱ kɛ rɛy. Riet nan a gul kɔn a lät nɛ kɔn. Ti kɔn a lät kɔn kä nɛ kɔn. Ala ɣöö jɛn cɛ kɛ wä jɛ kɛ thuɔɔk. Cɛ wee ŋän ciɛn a bi tëëk kä ji̱ kɛ ɣöö ba bɛ go̱r bä bɛ li̱w kɛɛl ɛ group. Mi luni ɣöö cieŋ bikɛ li̱w ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱, ciëmä bikɛ li̱w ɛ jɛn bikɛ li̱w bä. A jɛn cieŋ bikɛ li̱w ɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɛ larɛ. Cieŋ a jiɔ larɛ. A ram kɛl mi ci rɔɔdɛ ŋuɔ̱t ŋa̱a̱ny kä cɛ larɛ jɔɔc ɛ ɣöö kɛn kɛ nɛy ti li̱w. Cɛ wee nɛy ti kɔn ɛ gɔw ciaaŋdiɛn rɛy tämɛ pa̱ny kä kɛn nɛy ti kɔn ti thi̱n. Kä mäni kɛl kɛɛl ɛ kɔn ɛ ci ben ɛ kɛn ɛ kɔn ɛ ca lɛl wuni kua kä tɔ̱cä. Wuni kua kä tɔ̱cä kä Köpɛ tämɛ te rɛy thokdan ɛ. Ɛ jɛn latdɛ nan tekɛ thi̱n ɛn ɛmɔ. But ca bi liŋ a ram mi a raar mi a cam yio̱k kɛ nä kä Jubɛ kɛ go̱r kä ɣöö go̱rɛ jɛ i̱ wec tekɛ mal. Thilɛ mal mi a lat kɛ nä Gat Nyalɛw bi li̱w kɛnɛ Riɛk Ga̱a̱c Ko̱. Ci nɛ kɔn cikɛ pen li̱th. Gaat tin diaal ti kɔn thilɛ gat kɛn mi bia nyɔk kɛ li̱eŋ bi käny raar. Mi ti kɛ dämuɔɔr ci ti kɛ muɔɔr mi ci wä rɛy kä Köpɛ. Ŋäcni ɛ gɔaa ɣöö cɛ bi luny jɔw. Cɛ bi luny jɔw. Ba kä la luny kɛn tämɛ la ɣöö jɛn mi la yɛn ka nɛn la ka wä raar kä thär jiɛɛn. Ala ɣöö wana jiö te wec tɛk kɛ ma la pua̱th kɛ kɛ tëk. Kɛn mëë da̱ŋ ri̱wdiɛn la wäkɛ duɔl kɛ kɛ bikɛ kulɛ luny jɔw. Ni ɣöö cɛ pɛn thi̱n ɛ tämɛ ni cäŋ ni kɛn juɔk ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ kulɛ bi kulɛ thuɔ̱k walɛ mɛ. A jɛn ni rɛy juɔk kɛn ɛmɛ mɛ bä kulɛ thuɔ̱k walɛ mɛ. Ca kɛ pen wee bikɛ a loc jɔw. Ca kä pen wee bi ka loc jɔk mi ci raan jiɛn kä kɛ. Ɛ cɛ loc kä tiɛ go̱o̱l ram mi wä la ni mobilization kä ca lɔcdɛ ŋäth ram mɔ kɛn. Ɛ wee cɛ secret cɛ bi wä la. Tiɛ jɛ. Bi ni wee thilɛ mi gɔaa mi a lat kɛn a rɛy rɛy a kä köpɛ cäŋ a ni duɔ̱ɔ̱r thilɛ jɛ. Thilɛ mi gɔaa mi a lat kɛn a rɛy rɛy a kä köpɛ. So ruac mɛ lar jɛ yɛ, yɛn i̱ kɔn cal kɛ ciɛ mar kɔ kä tiɛ go̱o̱l. Kɛ ɣöö ca ŋä jiön ɔ ram kɛl. Lakin ci nɛy ti ŋuan ca bi ŋäth kɛn kɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ telephone ilith ti bee kä Jubɛ. Kä gaat kɔn te kä Jubɛ kɛ ɣöö dhɔr däk gaat kɔn cal kɛ gaat lɔɔk te kä Jubɛ. Tin ka̱n ɛmɛ ka̱n ni ŋi̱i̱c kɛn. Ram mi a la ruacnɛ kä social media kä gaat kɔn te kä Jubɛ. La ran rɔɔdɛ la kɔk kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Bɛ kul te gaat ja̱a̱n ti te kɔɔrɛ kä dɔ̱ŋ mi te mɔm bɛ cam. Ala ɣöö riɛm nɛɛni kɔn ti la caap kɔn. Jɛn ca jak ni kuän. Jɛn ca jak ni kuän ɛ gaat kɔn. Dhɔran kɔn lɔw däk kɔn kärɔɔdan. Kä jɛn kɛl ɛnan kulɛ bɛy kɛ lɔcdan lɔŋ kɔn ɛ diaal kɔn ŋäc nɛy thuɔ̱k. Nɛmɛ jɛn ca bi naan te thi̱n ɛ tämɛ rɛy dha kä köpɛ. Ca kä tok ɛmɛ kua kä torturing kɛ nɛy tin kɔn ca torturing din ca tok. A gaat juri. Imagine ruac mi cɛ la̱r ɛ thiaŋ, lakin ca bi lat kä social media. Dualɛ kɛ lat ɛ ɣöö dee jɛ lat di. Dualɛ kɛ lat ɛ ɣöö dee jɛ lat di kɛ lɛp dee ŋä nyandɛ ɣöö dee ba raar thok dee di dualɛ kɛ jɛ ɣöö dee jɛ lat di. Ruac mi cɛ la̱r ɛ thiaŋ, tin kɔn lat kɛ kɛ. Tin kɔn lat kɛ kɛ. Tin kɔn lat kɛ kɛ. A gaat tin kɔn cɔal kɛ gaat bär kɛnɛ gaat tin kɔn kualɛ cɔl gaat ja̱a̱n. Cɛ wä lɛl ŋuan mɔr leni. Cɛ wä lɛl ŋuan mɔr leni la wä mɔr leni kɛn cikɛ riɛk kɛ kɛn rial go̱r kɛn ni kua. Ti la nyɛ lɔ kä kɛn. Wi̱c yɛn tɛ ɣɔɔ kɛ kɛn ba wä ba kɛ ba naŋ kɛn. But ca yɛ liŋ a ciɛ man kɔn. Jɛ ruac cɛ lat ɛn ɛmɔ ba wä ɛ siasɛ. Go̱r kɛ nɔ bi na tɛn ɛ lo̱, no. Lakin ŋän cä bi biɛt mɛ ba lar yɛ gɔaa ko̱ ŋän ɛ ŋän cieŋ mi ci dap kɛn gaat kɔn tin ti riaw. Rɛy muɔ̱ɔ̱ndan ɛ täämɛ. Li̱pɛ lön wä ci lɔk wä ci tööl canɛ thil naath kɔn lɔk. Kɛn gaat ti kɔn ti riaw rɛydiɛn ɛ kɛ gaat ti cä dap. Gaat ti kɔn cä tin kɔn riaw. Ti rɛydiɛn kɛ gaat ti cä dap. Kä kɛ nɛy tin diaal kɔn la families kɔn diaal kɔn wä rɛy. Ɛ thäy thäy lɔ kä kɔn lɔ ti kɔn kɛ thäy thäy mi di̱i̱t. La ti kɔn kɛ dhɔn mi duŋ di̱i̱t. La ti kɔn kɛ dhɔn mi duŋ di̱i̱t. Kän kɔn ni ŋa̱c ɛ gɔaa gɔaa kɛn gaat kɔn ca rɔ̱diɛn pa̱r. Jɔkdiɛn puɔ̱nydɛ ca rɔ̱diɛn pa̱r. Ko̱rɔa. Kä gaat kɔn te kä Jubɛ ca jɔkdiɛn kɔc kɛ ko̱rɔa. Cikɛ kɛɛr kä mi nanɛ ku kɔn te thi̱n kä riɛk ananɛ bi kɔn jiä. No. Kukɛ concern kɛ kɔndiɛn kɛnɛ kamnikiɛn. Ca rɔ̱diɛn kap a kɛ ko̱rɔa. A ci ma ko̱l ya̱a̱ŋ jɛn ca ko̱rɔa kɔc puɔ̱nydiɛn. Rɛy ma ba lar yɛ. Ba lar yɛ kɛ gua̱a̱dɛ yɛn i̱ ti kɔn te kä tiɛ guɔl. Ɣöö ji̱n mi ti gua̱a̱r mi ti thi̱n. Cu lɛ luny rɛɛ kä köpɛ, please. Pärɛ lia̱a̱ kɛ ɣöö tämɛ jɛ man ca ku thuŋ tok ɣöö ba yɛ wä näpɛ ni ɛn gua̱a̱r ti thi̱n ŋu mɛ kun bɛ kun ŋuɔ̱t jɔɔk. Min bä ŋuɔ̱t jɔɔk rɛ lia̱a̱ ŋuɔ̱t tämɛ. Ɛ lia̱a̱ndiɛn tɛkɛ lia̱a̱ mi rial. Ti lɔ lia̱a̱ mi rial. A lia̱a̱ nan bi li̱w kɛ yɛ kä tiɛ guɔl kɛnɛ lia̱a̱ bi wä li̱w kɛ yɛ kä köpɛ. Bi lɛ ŋuani a lia̱a̱ tiɛ guɔl. Bi ŋuani lia̱a̱ tiɛ guɔl kɛ biɛ ŋa̱c ɣöö ji̱n puɔ̱nyni ti ko̱r kɛ gua̱n tɛ̈r. Kä mi kua ji̱ lɛ wä näär ram mi ci ji̱ pɛlɛ kɛ kɔn ji̱ maar. Bi li̱w a bɛc lɔcdu. So nɛmɛ jɛn an go̱r ɣöö ba lar kɔn. Kɔn nɛy tin kɔn te kä social media canɛ ku fini ɣöö wi̱i̱ cieŋ däk lakin cieŋ cɛ däk already. Ku kɔn fini ɣöö gaat kɔn ta̱nɛ kɛ kuay. Jɛ rɛy nan ca lat nɔmɔ kä jɛn ɛ ci rɔɔdɛ lat thiaŋ jɛn nɛy diaal tin kɔn tin cal kɛ ciɛ mar kɔ. Nɛy diaal kɔn cal kɛ ciɛ mar kɔ jɛn situation te ciɛ mar kɔn thin tämɛ ciɛ gɔaa jɛn. Tekɛ kä bad situation. Min ca kä la̱th thin ɛ wur mi cal kɛ area ga̱a̱c kɛnɛ gar nya lɛw bi li̱ew. Tekɛ kä bad situation rɛy dhuaar kä Jubɛ ciɛ rɛy dhuaar kä Köpɛ ciɛ situation mi gɔaa. An ca kɔn bä bɛlɛ kɛn kɛ wä thil ram mi ci biɛt. Ca kä wän kɛ ba kä advice ŋän tekɛ riet kɛn bä nyɔk respond kä gar ga̱a̱c. Gar ga̱a̱c cɛ lar a gɔaa wä ɣän puɔ̱nydɛ cä ciɛ närä dä cä kɛ yɔt kä. Ciɛ närä dä ni ciɛ kuek cä kɛ yɔt kä ɣän gar rol guey mi yɔŋ bi niɛ. Nɛy ti kɔn kɛ närä kä. Mëë ci na wä kɛ kui̱ mɔ te nɛ kɔn tekɛ thi̱n ɔ. Angelina Akol, my dear sister, kɛ ɣöö liŋ thok Nuɔrä. Ŋän bä ji̱ bä lɔk ma la palä ji̱ kä pecä mɛ ŋäc jɛ. Palä ji̱ kɛ ɣöö go̱o̱rä jɛ ɣöö tɛɛkɛ gua̱a̱th mi̱eth nhiam. Mi bia cop yɛn ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö kɔn ɛn celebration te yɛn thi̱n ɔ. Ba wä ɣɛn kɛ kɔ gua̱a̱th mi̱eth ben ɛ bakɛ celebration bakɔ la̱t. Ŋa̱c jɛ ɣöö kɔn ka̱n kɔ lose bakɔ win. Kɛ kɔn i̱ ti kɔn bakɔ win. Min cia lät kä nɛy ti since 2013. Thilɛ ram mi nhɔk jɛ ciɛ beautiful. Thilɛ ram mi cä mobilize ɛn ɣöö wiak kɛ nɛy tin diaal kɔn kɛ nɛy ti kua depend rɔɔdiɛn. Gaŋ kɛn rɔɔdiɛn. Gaŋ kɛn rɔɔdiɛn. Angelina. Gaŋ kɛn rɔɔdiɛn. Ɛ ji̱n manda bä mi ciek ɛ ŋäk cä yɛ go̱r ɣöö ba ji̱ luɔc kɛ riet tin jiet ɛ kɔn dee ti dee ruac kɛ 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 ji̱. Min ba la̱r ji̱ amäth mi ci jɛ go̱r ɣöö ba ji̱ bä lɔɔk, please. Stop ruac ni ku ti ji̱ ɛ tɔ̱ koc ji̱ la ruac ni cia. Thilɛ nɛy ti cä jiök kä nɛy tin kɔn ɛ cɔal kɛ nuääri gɛɛr ɣöö la ji̱ ni yɛn ja̱a̱ŋ bia na wä attack. Min cia lat bia consequences dɛ bia face. A lar ji̱ ni gɔaa. Angelina, stop. Garga ciɛ lar ɣöö nɛnɛ te ciɛ maari. Ni ciɛŋ kuɛ kä cä kɛ yɔ̱t kä. Tekɛ jiɔ nɛy ti ta kɛɛl kɛ yɛ tɔ. Mi wiaa jɛ wä lar ɣöö bia lɔw jiɔ bia kɛn mi yiath piny dhɔr mi cɔal kɛ. Dhɔr mi cɔal kɛ rɛy dhɔaarun kä Wandi. Mi wiaa wä ben a bia kä jiö wä nɔnɔ. Mi cia jɛ go̱rä bia riaŋ kɛ riɛk. Mi cia jɛ go̱rä wä bia riaŋ kɛ riɛk. Mɔ yɛ lɔw kɛ kɛp. Yɛn nɛy tin kɔn ɛ ci Kuoth kɛ luäk ɣöö cia luny dhɔrun nɛy ti kɔn ɛ da̱k kɛ yɛ kɛn. Nɛy ti cɔal kɛ cieŋ kuek kɛ cieŋ nɛr duɔ̱p kuec kɔn rol guey mi yɔaŋ bɛ dhɔr cieŋ kuek. Kä ɣöö ba jɔk yiër nan ba päl kɛn mëëdan kɛ ko̱r yɛn ɛ ca rɔm kɛn kɛ ciɛ manikiɛn. Tin cɔal kɛ i̱ nuääri ciɛ lɔw tin kɔn ɛ tekä ŋa̱t kä. Ti thi̱n ɛ gua̱a̱th ëëdan. Ɛŋu ɛ käni mal käni ɛ lat kamä nɛni tin kɔn ɛ cɔal kɛ nɛy da̱rɛ ɔ ti kɛ kɛn bɛ kɛ ji̱ maarä. Kä nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ cieŋ kuek ciɛ rol guey mi yɔaŋ kä ruaadɛ. Ciɛ rol guey mi yɔaŋ bi niɛ kä ruaadɛ min ca kuɛn. Ɛ ciɛ man nyaa. Tɛkɛ nyɛ cieŋ kuek dädiɛn mi ca kuɛn bä kä tɛkɛ wut cieŋ kuek dädiɛn mi ci kuɛn kɛ nyɛ dädiɛn bä rɛy dhɔaar bä kä köpɛ. Ɛŋu ɛ käni ku jiɛn ɛn ɛ kä ji̱n gat mi kuäär. Käni maariɛn. Käni ɛ bɛ lat kä ji̱n ɛ ji̱n gat nyaal. Kä derɛ buɔ̱m derɛ wä ji̱n ɛ kä cieŋ kuek tin kɔn ɛ kualɛ juɔc ɛ yɛn. Kɔn cieŋ kuek ti kɔn ban tämɛ nakä kɛ cieŋ kuek kä Alice. Kɛn cieŋ kuek kä Alice. Ko̱rɛ di̱i̱t ëëdan ɛ ca tɛɛr kä Nathɛr kɛn gaat tɛɛr diaal ɛ kɔn ɛ ci li̱w tekɛ thi̱n ɛ gaat gual mi yɔ̱a̱ŋ. Ɛn dhɔr in pa̱nykiɛn kɛ ɛn dhɔr gual mi yɔ̱a̱ŋ bi ni̱e̱ kɛ li̱w tekɛ wun ci li̱w thi̱n. Ni kä gaat gua̱ndɔɔŋ dhɔr gual mi yɔ̱a̱ŋ bi ni̱e̱ kɛ li̱w. Ci wun kɛ ti ŋuan cikɛ thuk cu ri ŋu lɛl ini. Kɛn ji̱ gual mi yɔ̱a̱ŋ bi ni̱e̱ dee kɛ wä ben ala wä bi kɔ jal kɛl a gat nyaadiɛn mi näkɛ. Bi jal ji̱n kɛɛl kɛ ji̱ gual mi yɔ̱ŋ bi niɛ tin kɔn te kä Jubɛ kɛ tha̱a̱ŋkiɛn kä Jubɛ. Bi jal ji̱n kɛɛl kɛ mi yɔ̱ŋ kɛ bi niɛ mi te kä Jubɛ. Nɛy ti kɔn ci tha̱a̱ŋ kɛɛl kɛ ji̱ ti nakä tha̱a̱ŋkiɛn kɔn te cä. I don't think a wä kɛ nɛy ti kɔn te piny di rɔy di dee liɛŋ kɛn kɛ cikɛ nɛɛku. A ji̱n gat nyaadiɛn mi näkɛ kɛ tekɛ gaatkiɛn canä. Ɛ kumɛ min jäl kɛɛl kɛ ji̱. Di wä jɛn tämɛ wä min jäl kɛɛl kɛ kumɛ nan näk naath wä ji̱n ŋot mi nhakɛ ji̱ kɛ nɛɛku diaal kurɔ tiel kɛ kɛ. Thil ram mi nhɔk ji̱ Garga̱a̱y. Thil ram mi nhɔk ji̱. Thilɛ ram mi nhɔk ji̱ kuuni rɔɔdu naath. Ci na dee threat di tekɛ ciɛ nääridu kɛ nɛy ni diaal kɔn kɛ ciɛ nääri naath diaal te kɔn diaal kɛ kar thi̱n. Kä gaat tɛ pan tɛ kuɛn i̱ ciötkiɛn tɛ ca näk ɛ kum in jäl kɛɛl kɛ ji̱. Kɛ gaat nya gua̱ndɔɔŋ yio̱o̱c. Ɛ jɛn mi yɔ̱ŋ gua̱ndɔɔŋ. Ɛ gaat nya gua̱ndɔɔŋ yio̱o̱c. Tëë na̱k kɛ kumɛ mɛ jäl kɛɛl kɛ ji̱. Guiy jɛ bä ɣöö kɛn ɣa̱lä ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ gual gua̱ndɔɔŋ yio̱o̱c. Tëë tekɛ gaat nyaadiɛn ëë ca näk pan. Ba gar, ba wä nhɔni ji̱. Dhen gaat tëë kɔn tëë ca näk, ŋa̱t kä pila gaatkiɛn kɔn in ca näk. Ba wä nhɔni ji̱ kɛn. Ba wä nhɔni gat ro̱l guey mi yuaŋ mi näk na mi jäl kɛl nɛy ti na̱k kɛ na. Ti kɛ buɔ̱m mi dit wä käm ni wandiɛn kɛ kui̱ndiɛn kɛ kuäärändiɛn. Kä mi kɛ kuäär Jɔŋlei wandiɛn ciɛ dhɔru. Mi kɛ kuäär Jɔŋlei wandiɛn ciɛ ciëndu an kɔriɛn. Wandiɛn tɛk a pana thandɛ ɛ buny. Kui̱dɛ wä ji̱n ni ŋa̱t kä nɔmɔ. Ciɛ lar ɛ wä SSPDF. Bɛ kumɛ SPLA-IO bɛ wä go̱o̱r. Kumɛ SPLA-IO cɛ bar rɔɔdɛ. Ŋäc yɛn min. Gua̱th diaal kɔn min ka̱pä kɛ käp, ka̱pä kɛ, ca kɛ käp kɛ ko̱r ni Gargai. Tëëkɛ ko̱r mi ca tɛɛrɛ kumɛ SPLA-IO. A bi thɔɔr ku cä kä thɔɔr nɛnɛ cuɛ rɔɔdɛ lany piny ni kɛ ci wä kä nyan ŋi̱i̱c. Kä nɛ tiɛ kɔn diaal riaw kä nyan ŋi̱i̱c kɛ ŋa̱a̱n ci kɛ nɛ kun. Amɛ bi kulɛ jiɛn kɛ bi wä ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛ la duɔ̱ɔ̱p Greater Pibor lɛ ŋu ci wä ca kä riaw dhɔɔl. Mɛ däk ko̱r ciɛ wä cia na däk kɛ ko̱r. Kän yɛ lɔw däk kɛ ko̱r kɛ lɔw kän kɛ nyieny kɛ yɛ. Ni mɛ bäkɛ rɛy ni mɛ kuakä lep duɔ̱ɔ̱p ni ben diɛn rɛy ni kä Pajut. Kän na nyieny kɛ yɛ. Ŋäc yɛn min tiel yɛ rɔɔdun ɛ kɛ yɛn, yɛn nɛy ti kɔn ɛ jäl kɛɛl kɛ SSPDF. Ŋäc yɛn min tiel yɛ rɔɔdun ɛ kɛ. Min cia käm ni nuɔ̱ɔ̱ri ŋäc yɛn. Gargai ŋäc yɛn ɛ, ŋäc yɛ jɛn yɛn ji̱n ŋäc yɛ. Ŋäc yɛ jɛ ɣɔ̱ ka̱n ko̱r ka̱n ɛ tɛr duŋ mi ca ko̱r ca tɛr ci dee nyuur ɛ tämɛ kä Köpɛ ankɔl. Ci dee ben kä Köpɛ bi nyuur thi̱n. Ci dee ben kä Köpɛ bi nyuur thi̱n. Li̱i̱ bɛ luɔ̱n Köpɛ ni ɛn puɔ̱ny dhɔaar ni cɔal kɛ Wuror County ci dee cop thi̱n. Mi ca ko̱r ca tɛr ɛ gaa lɔ̱kä. Ka̱n ko̱r tɛr din. Ko̱r ka̱n ɛ tɛr. Kɔmɛ cia na nyuɔ̱th mi jäl kɛ yɛ mi ŋäc yɛn ɛ. Cu nɛy diaal cu kɛ nyuur kɛ ɣöö ca go̱r ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Gargai ciɛ jɛn. Ti̱ti̱ ti lec ni kɛ siasa ti bikɛ luny kä yɛ. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa. Ami jɛ ri nɛn a lar kɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ Warɛgak mɛ cɛ jɛn ɛ mi nan kä ŋa̱t kä ca Riek Machar dee luny ŋu mi dee luny Riek Machar. Kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wani Igga. Tɛ Warɛgak diɛn mi Warɛgak dun mi a cɛ jɛn ɛ. Kɛ jɔw nan ca lar yi wi̱i̱ muɔ̱n wä dee Riek Machar dee luny. Ci Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Wani Igga ci kɛnɛ lar ɣöö ɛŋu mi dee luny Riek Machar kä ca puɔth dee ca joc. Luny ɣöö Riek Machar dee luny kɛ ɣöö näk Jinub Sudan rɔɔdɛ. Mi ci na cikɛ cop ɣöö dee Riek Machar dee luny mi jɛn ɛ lar yɛn ɛ kɛ jɛ riet mi ciek kɛ ɣöö nɔ. Gargai cuarɛ ti ci tɔ̱ thuɔ̱ɔ̱ yɛn iti di̱t ci cop gua̱a̱th thuk kɛ cuarɛ kɛ lat. Ŋäc yi luɔt in cop kɛ yɛ kä Köpɛ. An ci juɔ̱ny ni Wutɔŋ. Kä ni Wutɔŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Thɔr Gaŋ. Kɛ wur mi cɔal kɛ Luk Bayɛ kini kɛ juɔ̱ny. Kini kɛ juɔ̱ny. Believe you me, ŋäc yi luɔtdɛ, ŋäc yi jɛ gɔaa wä kini kɛ juɔ̱ny. Mi kuɛɛr wä nyɔk kɛ mi biɛr tuɔ̱ny tuaar wä ni diaal kɔn diɛn thi̱n. Bɛ jiɛk kɛ yɛ. Ɛŋa ni ci wä na threat kɛ ro̱l cieŋ kuek, ro̱l cieŋ kuek ca daam mi ji̱ thi̱n kä ruaadu. Tëëkɛ cieŋ kuek tëëk kä Jubɛ kä nɛy ti kɔn bia maar yɛn ɛ kɛ. Kä ca rɔ liŋ kɛn nɛy ti kɔn ti piny. Puɔ̱nydɛ kuek bi ciök kä ruaadɛ. Tëëkɛ cieŋ kuek tëëk kä Jubɛ. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn a maar kɛ ji̱. But cieŋ kuek ti kɔn ti dhɔr mi cɔal kɛ Wandiŋ a wen kä kuec car in tekɛ thi̱n in täämɛ. Kɛ cieŋ kuek ti ca nä cieŋ kuek ti te kɛɛl kɛ ji̱. I don't think dee na threat a biɛ lar a wen ɛnɛ. Cɛ ciɛ nä rɛy yɔt kä cɛ kɛ jiɔ mi ciɛ riɛ gɔr. I̱ kä Wandiŋ a bɛ waak. Ala ɣöö ji̱n tuɔ̱t na kɛ juac ti keni tä. Kan ma kɔr yɛ ga̱a̱c ŋu ruac yɛn ɛmɛ na ran. Ŋu ruac yɛ yi kuoth ɛ dee kä ma kɔr. A ji̱n imɛ ci kään cɛ ŋɛ pan i̱ käni kɛ buɔ̱mdu. Mɛ kap kɛ ji̱ cɛ ŋɛ dan bi kä ŋa̱t kä ruac ji̱ dham dham dhɔr mi cɔal kɛ Nairobi. Mëë ci dee li̱w ɛ nɛ dan cua ilɛ li̱w kɛn ja̱a̱ŋ. Ŋäc mɛ kään ji̱. Go̱r Kuoth ni ɣöö bi nɛy tin kɔn ɛ näk bikɛ wi̱i̱ nɛ ti tɛk kɛ bi cu li̱w. Uncle. Ala Kuoth ŋäc ɛ luɔt kä mi lätdɛ. Ci rɔ dee liak kɛ do̱ru kɛ caapku. A bia go̱r bia kɛ mi ciaŋ a bi läŋ kä bia li̱w. Lɔw ca lia̱a̱ mɛkɛn. Especially lɔw ti kɔn te kä Akobo tiɛ go̱r. Kɛn nɛy ti kɔn ci wä dhɔr mi cɔal kɛ, kɛn nɛy ti kɔn ci wä jɔ yiër ca lia̱a̱ mɛkɛn gargar. Bi kɛn kä mi wi̱i̱ kɛ wä thuk kɛ nä bi li̱w. Thilɛ mi la do̱ra. Thilɛ lɔ̱ŋ bi surrender kä lɔw ti kɔn te kä Akobo tiɛ go̱r cikɛ bi surrender nhiamdu. An ci nɛy secretary dun ŋa̱c in ɣöö tämɛ tëë nan te na thi̱n kä Akobo. Bikɛ duth ni a gaat kɔn ci wä rɛy kɛn kɔn mi dueer. Cu na threat. La tiɛkɛ bä mɛ dan bä kä lɔw ni gua̱a̱th ɛ dan bä thilɛ UN mi lo̱kɛ kä la tiɛkɛ. Mi wiaa UN wä luäŋ. A bia mat kɛ buɔ̱ny ci lar ɛ ɣöö buɔ̱ny kɛn ɛ kumɛ South Sudan tekɛ kɛ Syrian tekɛ mariɛn. Mi wiaa wä mat kɛ jɛ bia mat kɛ jɛ ŋot ɛ still bikɛ tiek. La ram kɛ kä mëë dan kɛn gaa lɔk. Käni kä juɔ̱ɔ̱c. Believe you me, ŋäc yi luɔtdɛ, ŋäc yi jɛ gɔaa wä ki̱ni kä juɔ̱ɔ̱c. Mi kuɛɛr wä nyɔk kɛ mi biɛr a tuɔ̱ny tuaar gua̱n diaal kɔn diɛn thi̱n. Bɛ jiɛk kɛ yɛ. Ɛ ɣän ci wä na threat kɛ ro̱l cieŋ kuek, ro̱l cieŋ kuek ca dam mi ji̱ thi̱n kä rɔɔdu. Tëëkɛ cieŋ kuek tëëkɛ kä Jubɛ kä nɛy ti kɔn bia maar yɛn ɛ kɛ. Kä ca rɔ liŋ kɛn nɛy ti kɔn ti piny. Puɔ̱nydɛ kuek bi ciök kä rɔɔdɛ. Tëëkɛ cieŋ kuek tëëkɛ kä Jubɛ. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn a maar kɛ ji̱. But cieŋ kuek ti kɔn ti dhɔr mi cɔal kɛ Wa̱a̱ŋdiɛŋ a wen kä kuec car in tekɛ thi̱n in täämɛ. Kɛ cieŋ kuek ti ca nä cieŋ kuek ti kɛɛl kɛ ji̱. I don't think wä dee na threat a biɛ lar a wen ɛn ɛ. Cä ciɛ nä rɛy yɔt kä cä kɛ jiɔ mi cia riɛ gɔr. I̱ kä Wa̱a̱ŋdiɛŋ i̱ bɛ waak. Ala ɣöö ji̱n tuɔ̱t ina kɛ juac ti ken i̱ tä. Kan ma kɔr yɛ ga̱a̱c ŋu ruac yɛn ɛmɛ na ran. Ŋu ruac yɛ i̱ kuoth ɛ dee kä ma kɔr. A ji̱n imɛ ci kään cɛ ŋɛ pan i̱ ken i̱ kɛ buɔ̱mdu. Mɛ kap kɛ ji̱ cɛ ŋɛ dan bi kä ŋa̱t kä ruac ji̱ dham dham dhɔr mi cal kɛ Nairobi. Mëë ci dee li̱w ɛ nɛ dan cua ilɛ li̱w kɛn ja̱a̱ŋ. Ŋi̱i̱c mɛ kään ji̱. Go̱r Kuoth ni ɣöö bi nɛy tin kɔn ɛ näk bikɛ wi̱i̱ nɛ ti tɛk kɛ bi cu li̱w. Uncle. Ala Kuoth ŋäc ɛ luɔt kä mi lätdɛ. Ci rɔ dee liak kɛ do̱ru kɛ caapku. A bia go̱r bia kɛ mi ciaŋ a bi läŋ kä bia li̱w. Lɔw ca lia̱a̱ mɛkɛn. Especially lɔw ti kɔn te kä Akobo tiɛ go̱r. Kɛn nɛy ti kɔn ci wä dhɔr mi cual kɛ, kɛn nɛy ti kɔn ci wä jɔ yiër ca lia̱a̱ mɛkɛn gargar. Bi kɛn kä mi wi̱i̱ kɛ wä thuk kɛn bi li̱w. Thilɛ mi la do̱raar. Thilɛ lɔ̱a̱ŋ bi surrender kä lɔw ti kɔn te kä Akobo tiɛ go̱r cikɛ bi surrender nhiamdu. An ci nɛy secretary dun ŋa̱c in ɣöö tämɛ tekɛ nan te na thi̱n kä Akobo. Bikɛ duun ni a gaat kɔn ci wä rɛy kɛn kɔn mi dueer. Cu na threat. La tiekɛ bä mɛ dan bä kä lɔw ni gua̱a̱th ɛ dan bä thilɛ UN mi luäk kɛ la tiekɛ. Mi wiaa UN wä luäŋ. A bia mat kɛ buɔ̱ny ci lar ɛ ɣöö buɔ̱ny kɛn ɛ kumɛ South Sudan tekɛ kɛ Syrian tekɛ Amarian. Mi wiaa wä mat kɛ jɛ bia mat kɛ jɛ ŋot ɛ still bikɛ tiek. La rɔm kɛ kä mɛ dan kɛn gaat lɔkä kɛ ji̱th jiɛn kä tiekɛ. Ŋot ɛ still bikɛ tiek. Ŋot ɛ still bikɛ tiek. Mi ɛ buɔth tuŋ ɛ ba naŋ ɛ buɔth ɔ anaŋ kɛ buɔth kɛ ɛ cian bi luny kä yɛ. Gargar ŋu ci rɔɔdu lian nɔnɔ kɛ lɔw cie ji̱ lɔw. Ŋu ci cie thilɛ ji̱ riɛm rɛy lɔw kä ma uncle. Ŋu ci cie thilɛ ji̱ riɛm rɛy lɔw kä ma. A cieŋ ci rɔɔdu ku go̱l kɛ kɛn gaat ja̱a̱ni cie mi ci rɔɔdu go̱l kɛ kɛ. Tɛmɛ bäl dhɔr muɔɔr. Di̱t a ruacɛ kɛ riet ti bä män jɔɔk ni merkiɛn thɛɛn kɛ kui̱du. Mi cäŋ ciarä ku kömi ŋäc yɛn ɛ ɣöö cia bi li̱w thi̱n. Di̱t yɛ dhil kä mi ŋäc jiɛ gɔaa ɣöö thil ram la do̱ra. Dee gua̱a̱th di̱t lɛn i̱ ben bä la ɣöö biɛm buɔ̱m kä mi nan cia kɔ. Ɛn ciarä dun ciarä lɛl kɛ jɛ. Bɛ thil. Tɛkɛ ram dee rɔɔd kuɔn nakɛ tɛn ni gargar. Kä nɛy diaal kɔn jiök kɛ ji̱ ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ nɛy di kɔn. Ca nhɔk ni ji̱ kɛ naŋ kɔ riɔ̱. Riɛw South Sudan di riɛl ruac bia kuɔrɛ ciɛ kɛ Salva Kiir Mayardit. Di riɛl kuɔrɛ kɛ ji̱n ciɛ cu baŋ capacity inan tekɛ Salva. Di riɛl president kä South Sudan mi ji̱ ram mi gɔaa mi ka̱n ŋa̱r ŋa̱r kɛ do̱rɛ. Ma ca ji̱ kulɛ ŋa̱r ŋa̱r ca yɛn kɛn yɛn bi wuni kä gargar. Bi li̱w la duaŋ diɛ rɛy dɔŋni. Kɛ gua̱n an ci cop. Ciɛ ji̱ ram kɛl mi dee pɛl raan. Ci ram dhɔaar dee dee ben bɛ i̱ jiök ɣöö lɛn ɛmɛ biɛ la̱t. Kɛ thil mi ken cam. Ni mɛ ti kä jalap thil mi ken cam gargar. Ti cieŋ diaal rɛy dho̱ri diaal kɔn te naath tekɛ thi̱n i̱ deri tek. Ti kɛ dho̱r diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I̱ deri tek thi̱n. Ɛŋu ci rɔɔdu cuɛt ɛ bɛ ji̱n ɛmɛ gar ga̱y kɔ. Ɛŋu ci rɔɔdu cuɛt ɛ bɛ ji̱n ɛmɛ uncle. Ɛ bi gaa lɔkä wä nɔŋ canä kä Köpɛ kɛ ɣöö ba kä bɛ lom ɛ wuni ja̱a̱ni. Dee dhi kä kä Köpɛ. Kua gaa lɔkä kua gaa lat kɛ leni mi jieen lat kɛ ni kɛn tämɛ ɛ jur. I̱ kɛ ɣöö ca jɛ bɛ wee kä position mi cɔal kɛ governorship, governor. A ci ma, a ci ji̱n president kä South Sudan. Gargar. Nɛy ti kɔn in cal kɛ, nɛy ti kɔn in cal kɛ cieŋ kui̱k. Cikɛ cieŋ kui̱k dukärä. Kɛ cieŋ kui̱k nɛɛni diaal. Kɛ cieŋ kui̱k ciɛ nyääk. Kɛ cieŋ kui̱k ciɛ yɔl. Kɛ cieŋ kui̱k ji̱ ma̱a̱c. Cɛ rɔɔdɛ rɔɔnɛ. Kä nɛy ti diaal kɔn. Kɔn nyandɔɔŋ ti̱ti̱ mëëdan ɛ ci nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ ji̱ kuec car mëë ci cieŋ buur ɣöö kä kuec car. Gua̱th cɛ kɔn ɛ te nɛy thi̱n kä East Africa. Mi ci na wä ruac ala ɣöö ruac na kuec cari dhɔr cieŋ Bor la nɛ yɛ gak kɛ na ko kɔn gaat nyiet ji̱ käny kɛ kɔn gaat nyiet cieŋ kueth. Mi ca wä kuec cari cieŋ Bor la nɛ yɛ lar inɔ. Ŋa̱ckɛ jɛ gaat diaal tëë kɔn tëë la ti nɛy thi̱n kɛɛl kɛ kɛ. Ti la gaat lɔɔkä la nɛ yɛ lar ciɛ kuec cari cieŋ Bor. Kɛ ɣöö ŋäcnɛ yɛ dhɔr näärä kɛ ɣöö dhɔr cië malɔɔnäda. Lanɛ ya lar ɛ kuec cär i̱ dhɔr cië i̱ dhɔr gual yio̱o̱ i̱ bi niɛ. Ɛ dhɔr cië kuek. Kä ka̱n warɛgakdu mëë nɛn ni cieŋ ɛ dan nɛ cɛ tekɛ mɛth mi ci rɔɔdɛ la̱t. Kamä cië närädu kɛn cieŋ go̱o̱ri. Ka̱n warɛgakdu mëë nɛn gat ga̱a̱c ba i̱ bɛ respond ɛ kɛn kɛ näk na. Kɛ näk gaat nyiɛɛrkiɛn bä kɛ ɣöö gaat kɔn kɛ gaat nyiɛɛrkiɛn ciɛ ro̱l guey mi yuaŋ kä ruac ci dap ɔ kɛ wuni. Tëëkɛ nyaŋueen mi yuaŋ dɔ̱diɛn mi ca kuɛn ɛ cie yɔl. Tëëkɛ nyaŋueen bi niee dɔ̱diɛn mi ca kuɛn ɛ cie ji̱. Tëëkɛ gaat nyiee ti tɔ̱ kɛn diaal ka thi̱n. Tëëkɛ gat mi yuaŋ dɔ̱diɛn mi ci kuɛn kä cie yɔl. Tëëkɛ gat mi yuaŋ dɔ̱diɛn mi ci kuɛn ti ba wä liŋ ni ruacdu kɛn ji̱n gat ro̱l guey mi yuaŋ. Mi näk na a ro̱l guey ɛ tämɛ cɛ cie dap kɛ gat mi jiääk. Ro̱l guey cɛ dap kɛ gat mi jiääk. Ciɛ gat mi gɔaa cɛ dap. Wurɛ mɛ cɔal i̱ Solomon Lugɔ. Solomon Luak, Solomon Luak ɛmɔni, I hate you. Message ni koti la gɔr bä kɛ broken English mɛn a la lo̱o̱ liɛŋdiɛn lo̱o̱ ji̱ lɔ̱ŋ bi bä lɔk. Lo̱o̱ ni ni ko ji̱n ji̱ luaak weu kɛn yɛ lɔwdɛ kɔn cia lɔw kɔ. I hate you. La wi̱i̱ gɔ̱a̱r kɛ broken English ba den mi wi̱i̱ wä gɔ̱a̱r walɛ bä i̱ block in mi jiɛ kɔ ŋa̱c jɛ tämɛ gui̱i̱ yi̱ kath nɔnɔ ma kɛ wäŋ da̱ŋ ŋuan ɔ. Bi ruac ni ɛ walɛ. Ɛn ɛma bi lar ɛ walɛ biɛ nɛn i̱ gɔ̱a̱r lar yɛn i̱ gɔ̱a̱r yɛ lɔ weu. Cä yɛ lo̱k ɛ lo̱m ɛ kän yɛn nɛn. Ba wä nhɔni jɛ ro̱l guey mi yaŋ, ba wä nhɔni ro̱l guey mi yaŋ mi ci dap kɛ gat mi criminal. Kä nyɛ tɔ̱a̱ŋ kä dɔ̱ŋ yɔ̱ɔ̱c. Mi ca wuni kɛ tin di̱t ɛ tekɛ lual nyɛ tɔ̱a̱ŋ. Kɛ biɛl nyɛ tɔ̱a̱ŋ. Min ca kulɛ thu. Kɔn gaat nyɛ tɔ̱a̱ŋ mɛ wä nɛ wä cieŋ kuek ben ɛ kɛ jiɔ cieŋ kuek ɛ cuarɛ ɣa̱c ɣöö pen nyuur rɛydun. Man ni rɔɔdun ɣa̱c ɣöö. Ba liŋ ni ji̱ ciɛ ba liŋ ni kɔ. Ba liŋ ni ji̱ ciɛ ba liŋ ni kɔ, ba liŋ ni kɔ. Kɔ kɔn ci nɛ yɛ criminal, nyɛ tɔ̱a̱ŋ ciɛ criminal. But ci wur mi ci ciek mi cual kɛ ro̱l guey cɛ dap kɛ criminal. Ba liŋ ni kɔ kɔn gaat nyɛ tɔ̱a̱ŋ. Kɔn gaat nya gua̱ndɔ. Bi nɛ yɛ lar ɣöö wurɛ mɔ a cual ŋa̱t kä mɔ. Wurɛ cual riɛk ga̱a̱c ɔ criminal. Kɔ ca ji̱ nɛn bä kä ŋa̱c kɛ ji̱ kɛn ɣöö ji̱n gat ro̱l guey mi criminal. Bi ɣa̱c ɣöö la nyuur kɛ kɔ kɔn gaat nyɛ tɔ̱a̱ŋ. Gaat nya dɔ̱diɛn ɛ piny bä. Ro̱l cieŋ kueth. Bɛ nyuur kɛ kɛ. Bi ɣa̱c ɣöö la nyuur kɛ kɛ. Cu na tuɔk ro̱l Junub Sudan kän yɛn ɛ control yɛn. Yɛn te kɔn a te kɛɛl kɛ Salva Kiir, no. Kän yɛn a control. Kän yɛn a control. Baŋdun a ɣöö cia Riek Machar la kä sijin. Kɛn a gaat Nuäri kɔ̱kiɛn a kɔn. Jɛn baŋdun a yɔ̱ŋ kɛ yɛ. Ja̱a̱ŋ a jɛn baŋdun a yɔ̱ŋ kɛ yɛ. A ɣöö cia Riek Machar la kä sijin. Jɛn baŋdun. But bä rɔ dhil mi riet rɔɔdɛ tuɔɔmani. Mi nhɔakä lɔ̱ŋ a ɣöö gua̱n jiäkni. La thuk gua̱a̱dɛ. Gua̱n jiäkni ciɛ gua̱a̱dɛ lɔ̱ŋ. Gua̱n jiäkni ciɛ gua̱a̱dɛ lɔ̱ŋ. Ma bi gua̱a̱dɛ bɛ thuɔɔk kɛn walkun kɔnɔ. Garga̱a̱y. La tiɛmä ni pɛndɛ piny a ɣöö mi wɛ wä pɛn piny. Ciɛ kɛ ma ŋa̱c jɛ wä bɛ pɛn piny kɛ Nuääri ni walɛ. A bi Nuääri diaal tin kɔn tin. Nuääri diaal kɔn in cuc ti. Bikɛ wäŋ gua̱a̱th ɛmɔ ma kuɛl a gaŋ ɔ yɛn nɛy ti kɔn in ciarä la thi̱n. La tiɛmä ni jɛ lɔ̱ŋ aŋ kɛ lɔ bɛ wä pɛn piny bi dɔ̱ŋ nikä. Gua̱a̱th bi wä thi̱n ɔ kuec jɛ lɔ̱ŋ. Ji̱n ram mi ci rɔɔdɛ ku bɛ nyuɔth ɔ tru wä nɛ rɛy lɔɔkä mi na. Ci kɛ leny ɛmani ɛ lɔw tiɛn nhiam tɛ kɔn na na kɛ. Thank you so much. Ŋa̱c jɛ cɛ dee mɛ tuɔɔk ro̱l cieŋ kuɛk bi ni ɛn an ɣöö dee yɛn gat nyan mi yuth lɛ nhɔk. Bia nhɔk ni gat nyiɛ ti gɔw. Kɛ ɣöö lɛl ŋuan ni ŋän ɛ tɛmɛ kuäärɛ mɛ tɛth thi̱n ŋuan ni ŋän nyandɛ ɣöö ka̱pɛ division 20 kä social media. Muɔyɛ gaat diaal ɛ kɔn cɛ ti cɛ nä muɔyɛ kä kɛ ilac. Gaat diaal ɛ kɔn cɛ displace cualɛ kä yio̱w. Kä Nuäär tin thuɔ̱k ba kä wä moc kɛ kuän nɛ kɛn. Ŋuan ni ŋän ta̱a̱ kɛ position mi thuɔ̱k mi ka̱a̱bɛ la ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ Nuääri. Ci ti ruri kä cɛ pɛn. Cɛ pel riɛk yɛ thil mi tɛɛ jɛ, aŋkɔ riɛk yɛ thil, cɛ thil mi tɛɛ jɛ. Cɛ pel. Ci ji̱ gual cieŋ kuek, cieŋ kuek te kɔn ca dee wä nhɔn jɛ kɔn. Ba nhɔn, ba liŋ ni kɔn gaat nyɛ tuaŋ ben ɛ ben, kɔn gaat nyɛ tuaŋ ba ben. Ɣän gan nyɛ tääm bi nɛ yɛ nhɔk ɣöö ro̱l cieŋ kui̱ kɛ naan bi ɣa̱c ɣöö da nyuur thi̱n. Kɔ ɣa̱c ɣöö ɛ duun cieŋ kui̱ kä ɛ duun, kä ɛ duun da kɔn gan nyɛ tääm. Cu ro̱l guey, ro̱l guey cɛ niay. Ro̱l guey ci dhɔr ɛ duɔ̱p. Ro̱l guey mi yam ci cieen ɛ duɔ̱p. Banɛ ro̱l guey nɛn kɛ ro̱l guey mi nyal. Kuay ti kɔn ca kuɛn gua̱n ni gööl. Cu ro̱l guey te riek ciɛ mal kuɛ a riek kɛ a raar kɛ ro̱l guey mi yam. Ro̱l guey yɛ thil mi yɛ dap. Ro̱l guey thil mi ca dap. Ca gaat köpɛ ti kɔ̱kiɛn kɔn tekɛ mar ba kɛ cieŋ kuɛ gua̱n ti gööl. Cakɛ dee wä, cakɛ dee wä tuɔɔk i̱ ŋän nyaar ro̱l guey i̱ ŋän gat ro̱l guey mi yam. I̱ ŋän nyaar ro̱l guey, ŋän gat ro̱l guey mi yam. Sorry. Sorry. SPLA-IO cia bok, cia bok cia guey yɛ. Guamɛ a ben cia bok go̱o̱r jɛ yɛn ja̱a̱ŋ kɛ bär. Cia bi go̱o̱ri jɛ. Kuoth mi nhɔk jɛ tämɛ derɛ lɔcdu tuɔm wä bi ben i̱ bi ŋa̱t kä i̱ bi capital city dhɔaar mi cal kɛ Jɔŋlei bi nɔŋ kä köp dit wä bieth kä köp Gatgat derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ uncle. Derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ŋän mëë dan tɛɛr riet mi ca lar mëë cɛ i̱ moc kä juey. Ca pal ca Kuoth jiök gua̱a̱r din a ci li̱w. Mɔ ji̱n i̱ ji̱ raan ɛmɛ yi cop kä ŋa̱t kä mëë yi cop kä Africa dhɔr i̱ cɔal i̱ Nairobi bɛ lual ɛ ti̱i̱ thi̱n. Ba i̱ guil ɛ gaan ŋa kɛnɛ gaan ŋa. Rɔ lɔɔkä mi nan kɛɛliw jakä Nairobi gakɛ. Duel walɛ dan ɛ ca i̱ tɔy thi̱n ci bodyguard da wa nyamir luɔl. Ci jɛ ram anan dee wä guiy ni ji̱ dee wä guiy ɛ wuni. Naŋ kä riek. Dee wä guiy ɛ wuni. Ɛŋa cu kulɛ ben kä ji̱ ma mɛ dan ɛ bɛ i̱ bɛ guiy. Ɛŋa mi cu ben ɛ bɛ ji̱ bɛ guil di rɔɔd wä liak. Liak rɔ kɛ ŋa. Ɛŋa cu ben ɛ bɛ ji̱ bɛ guil. Guil ni ɛn ji̱ ciɛndan kɛ lap. Bi lɛ dee dhik ka dhɛn wata ni ɛŋa ni dan mi ta̱a̱ thi̱n dee wä guil. La pal bä wä cu li̱w go̱r wä dee bɛ näk ɛ tet. A dee inä näŋän bä ŋän Division 20 na ran dee inä ŋän. Dee bɛ näŋän. Cä Kuoth thiec a cä na jiök gua̱diɛn a tëk. An kɔn riɛ cä pal ni dan cä wee Kuoth a tëk a ci li̱w. Mɛ yaŋä jɛ kä thurdu mɛ ti kä Jɔŋlei mɛ ti duel walɛ dan ɛ ti thi̱n. Yaŋä jɛ kä thurdu ɛ ja̱a̱ŋku. Mɛ ya jɛ kä ŋä ti jɛ nɛn la ram mi ci li̱w pa̱ny. Mɛ ka̱n ni nɔŋ kä Nairobi. Cua nyuɔ̱ɔ̱r cä mual kä yath piny. Cua Kuoth laap cɔl. Cä jiök Kuoth laap ɛ ŋa̱c jɛ ɣöö jɛn cɛ naan nä. Duundɛ ɣöö mi nhɔk jɛ cɛ dee li̱w. Mëë thiec ɛ Kuoth kɛ jɛ ɣöö nɔ ɣöö diɛ. Ɛ ɣöö bi tha̱a̱ŋ rɔɔdɛ kɔn ri̱t bi kɔn ɛ can. Bi jiääkdɛ kɔn ŋa̱c ɣöö näk nɛɛku. Ji̱ raan jiääk ɛ kɛ ji̱. Bi cuɛ wä li̱w kɛ bi wä li̱w kɛ heart attack. An kɔn riɛk bi wä ni high blood pressure bi wä li̱w kɛ heart attack. Kä ti bi wä nɛn. Min bakɛ kula wal lat ji̱ mäni gaatdɛ kɔn ci dap bi gua̱. Ɛ jɛn tëë ci nɛy la̱th thi̱n ɛmɛ ko̱ gaatku käni kɛ pi̱eth gɔy. Rɛy ri̱w la̱a̱. Käni gaatku pi̱eth gɔy. Mi kuk wä jiɛɛr ro̱l kɛ wa̱i̱ni mɛ tekɛ thi̱n ɔ gaatku cäŋ kɛɛl ci ji̱ no̱th gɔaa. Ba i̱ kula thiec kɛ ɛn duɔrɛ nɛmɛ ji̱n gat ŋa ji̱n gat yɛ ga̱a̱c. Ba mi di̱t ɛn yɛn ɛ lat ɛlɔ. Nɛ ran bi cuɔ muɔn kä heart attack bi cuɔ di cuɔ̱ŋ ɛ tiw ɛ jɛn kɛɛl ɛn gɔaa nɔmɔ. Bi nɛ i̱ cuɔ kuny ba ji̱ luɔc muun ni kɛ ko̱l ca i̱ bi kuny kɛ thundu. Kɛ bä te gua̱a̱k kunyädu. Uncle bä te gua̱a̱k kunyädu. Ba ji̱ rieth kɛ ko̱r in tɔ̱ ciɛ ram i̱ a guäär kɛ thurbil. Ca ji̱ dee mɛ ni a ko̱r in tɔ̱ bä ca bä liɛl ji̱ ba i̱ kuny ni ba. Lar ji̱ ni gɔaa ca i̱ leny män muɔɔr i̱ nya̱a̱ ruɔt män muɔɔr i̱ nya̱a̱ ruɔt. Nya yɛn nya. Nyam rui̱. Ti nya ruɔt i̱ leny. Ciɛ ma̱a̱rä ni Lɔw ti kɔn a te kä Jubɛ ti dhɔr mi cɔal kɛ Jubɛ te warɛgak ni ti riɛn nɛn te a gɔr na politician ni. Lɔw cikɛ kään cikɛ nɛ Yecu Kritho kä cikɛ nɛ Cɛytan. Ni yian kɛnɛ dhɔr Salva Kiir Mayardit. Ci Lɔw thil Kuoth. Ka ku complain na ku kɛnɛ lar ɛ kɔn ti nɛ in ɛ thilɛ kɔ kɔm mi ca kam nɛ yɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Dee kam kɔm mi diɛn. Kɔmɛ diɛn dee ku ka̱m yɛn ɛ gua̱a̱r dee ku kuany thi̱n ɔ. Yɛn dhɔɔl diaal ɛ kɔn ɛ kɔn nɛn ku gua̱a̱r ɛ kuɛ rɔ nɔmɔ lat bia ba laŋ kä social media kuɛ complain. Te gaa jiök kɛ kɔm ni da̱a̱nɛ. Te ji̱ pan gak kɛ kɔm ni da̱a̱nɛ. Te ben tiek kɛ kɔm ni da̱a̱nɛ. Te nɛmɛ nɛ kɛ kɔm ni da̱a̱nɛ. Nɛy ti kɔn ŋäc kɛ dup ti kɔn ɛ jɛl kɛ rɛy kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kä yɛn jäl yɛn ba. Jäl yɛn lɔɔr in luäŋ yɛn ɛ gɔny ni dun kɛ rɔɔdun kä. Bia ŋu cam. Kä kä raar la kuany kɛ ji̱ kɛ buɔ̱m dhuaari. Cia dhɔrun cia destroy cia ŋa̱r ŋa̱r. Cikɛ yɛn ɛ Yecu Kritho wu mi la käm na ŋɔa free kɛ Yecu Kritho käm na ŋɔa free. Käm ji̱ mi ci kɔk. Cikɛ yɛn ɛ Cɛytan. Lan Cɛytan nan kualɛ yɛn wec Salva Kiir kɛ wec Salva Kiir yɛn ɛ kɛ Cɛytan. Cɛytan nan kualɛ yɛn wec Salva Kiir Mayardit. I don't think kuec jɛ mi cia loŋ ni jɛ ɛn Cɛytan Salva kɛ wä bia afford. Cia tekä kingdom Cɛytan kä cia tekä kingdom Yecu kun a rɔ moc kɛ ŋɔa free of charge. Kɛ Yecu Kritho ca ilak kɛ ciöt Gua̱n kɛ Gat kɛ Yiëë Kua̱r gua̱a̱r ɛ rɔɔdɛ mi ŋääthi jɛ. La go̱o̱ri jɛ biɛ jiök gua̱n di̱t go̱o̱ri nɛ bɛ ka̱m ji̱. Ci jɛ kä bɛ ka̱m ji̱ lɔr. Kuoth ɛn ca kɔk cia yo̱o̱ päl cia te thi̱n. Cikɛ yɛn nɛ Cɛytan ciɛ mar in lɔw cikɛ nɛ Cɛytan. Kä cikɛ nɛ Yecu Kritho ca Yecu luäŋ kɛ päl. Kä ca Cɛytan thil pä ca luäŋ ma kua afford kɛn. Sorry. Bia kɔn te wi̱nɛ kä wec Salva Kiir ɛ wec Cɛytan. Mi la wä ni yɛrɛ i̱ göör ni kɔn te rɛy wec kä ŋa̱t kä cikɛ wul jiɛn i̱ wal kɛn tha̱a̱ŋ na te rɔ̱ ca göör South Sudan ba̱ny piny. Kɔn South Sudan cɛ thil ŋa̱t kä. South Sudan cɛ thil kuoth nhiathin kuoth dɛm mi cak jɛ i̱ jiɛk cɛ bɛ cɛ jiɛn cɛ bɛ cuɔ̱ŋ ɛ dɔ̱ŋ ni wi̱i̱ ni nɛn kɔ̱kiɛn kuoth yɛ lɛ guɛy piny ɛn South Sudanese. Kuoth yɛ lɛ yɛn a thil ɛ kuoth mi dee cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ. Ŋot yɛn ɛmɔ wi̱i̱ liɛr rɔ̱ kä kuth kä göökun gɔn te kä ŋa̱t kä. Tin ca däk ni wec ɛ Jubɛ, wec Sodom kɛnɛ Gomorrah. Mi cia bi jiɛɛn bia wä gua̱a̱r dee diɛn inan ci tha̱a̱ŋ na rɔ̱ ci wä thi̱n cia bi nyɔk ɛmɛ nɛn yɛn. Bia wi̱i̱ ɛmɛ ni ci kumɛ dapɛ rɛy kɔn ɛ ti̱ti̱ Division 20 kumɛ dapɛ bɛ rɛy. Ba raar kɛ kui̱ kä tin diaal kɔn lat kɛ rɔɔdiɛn ɣɔ̱ aŋ kɔn riek cu nɛy tuäk. Kɔn kar ku diaal. Kɔn kar ku diaal kɔn te kɛɛl kɛ ji̱ la ciɛ mɔɔri a yɛ dap kɛɛl thimɛ nhɔk nɛy kä ji̱. Kɛ gua̱n an ci cop thi̱n ɛ täämɛ. Ca yɛ dee ba ŋa̱r ŋa̱r cɔr nɛ ɛ Salva kɛ governorship bi wä kä la wä bi la i̱ bi la. Ba jɛ wä kuany ala wä ji̱n bi la governor kä Jonglei ba yɛ kul wä use ɛmɛ kui̱ luɛth kɛnɛ wur mi cal kɛ Kuɔl Manyaŋ kɛ wur mi cal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ wä gaŋ kɛ min tekɛ ji̱ kɛ wä tomorrow mi cäŋ ti wä jiɛ rɔ rɔ lɔ kä mi nan wä bi la president kä South Sudan dee riɛ jiɛ. Kɛ wä ji̱ tɛt i̱ lat mëëdan kɛ cu mal Sudan ti ŋa̱c kɛ naath. Kan tɔ diaal te rɔn tɛmɛ cikɛ bä waŋ kɛn diaal ni cɛ ŋäc dhɔl lɔ kä waŋ la to̱k na kɛ bä guɛn ɛmɛ waŋ ciɛ ma mac riɛk ga̱a̱c mi ci dɔp jɛn. Mɛ wur kä pat dhɔr yal ŋa̱r kä yɛn ɛ wur mi yal kɛ ŋa̱t ibi a bi kä dam aŋ kɔ riɛk. I̱ dee dan la ri ɣöö nɛnɛ ti ɣɔk kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ ci thɔr cɛ rɔ yuɔr piny cuɛ ŋäthni cio̱kɛ. Ram ɛ ŋäthni cio̱kɛ nɛ ciɛ ji̱n ni. Cieŋ ɛ dan ɛ da̱k kɛ pa jut wuɔr ɛ ci lath aŋ kɔl. Cieŋ ni mɛ ca bɛ rep kɛ AI bä ci wur kɛ wuɔr jiɛ la wä ji̱n cur kɛ ba̱ny piny mäni wur rath ni ku. Cu bi bo̱o̱r kɛ thaat di bi na jiɛ cu thɔr ciɛ ciöp kɛ thaat wäl kɛ kiɛ ma aŋ kɔr yɔ ji̱n pɛl ilɔ̱ŋ. Pɛl ilɔ̱ŋ kiɛ ma ji̱n jalab adil. Cur na bɛ jiɛ ci thɔr cuɛ jiɛn kä nyan ŋic cuɛ ciöp kä köpɛ kɛ thaat wäl kɛ ciökɛ. Ram ëë dan ɛ cu jiɛn dhɔl mi cɔal kɛ pok tap ɛ dhɔl cɔal i̱ duk. Cu ri jiɛn kä duk ni kɛ li̱eŋdɛ ni mɛ i̱ ja̱ŋdɛ kɔn ɛ te ciek ɛ dan ɛ jɛn i̱ wecda mɛ wi̱i̱ kɛ mɛ kukɛ lɛ ben mɛ ci ga̱r ɛ ku cop. Mɛ cɛ ku cop ɛ bo̱o̱r in ca̱r mɛ cɛ cop. Mɛ wi̱i̱ rɔɔdɛ wä kueth. Cu rɔ wä ɛn puɔ̱ny nɛ thuak cu riɛt dɛ bar piny. Thuak ɛ dan ɛ kuc ilɛ wur kä. Cu rɔ kɛ ba̱ny piny ma wur rath ku aŋ kɔr yɛ. Cu rɔ wee yur bo̱o̱r kɛ di giɛ nan diɔk. Mɛ bar rɔ kɛ jɛ nɛ cie wä ŋi̱c jɛ dee bɛ guär. Dee bo̱o̱r cɛɛr bɛ guär. Cie ma dit wä bi lar i̱ thɔɔr ɛ nööŋ kɛ gaa nyaar ruɔt ti cua nööŋ a lual kɛnɛ ŋa̱t kä jɛ man a dɔ yak cɛ cɔɔr kä Jubɛ lili jɛ ŋun te. Jɛ man cɛ cɔɔr kä Jubɛ tuut in di̱i̱t. Aŋ kɔr yɛ. Jɛ man a dɔ yak cɛ cɔɔr kä Jubɛ lili jɛ ŋun. Ŋu mi kulɛ kä jɛ te mɛn dɔ yak ŋu mi cia kulɛ kä jɛ nɛ sɛl fɔ thilɛ duɔɔr. Ja cɔɔr kä Jubɛ. Thɔɔr mi ca nööŋ a gaat nyaruɔn mëë dan kɛ wee jɛn puɔ̱nynɛ ca bɛ ŋi̱eec. Cɛ ben cɛ la military cɛ la ram kɛl ɛ thɔɔr mi jiɛc kä bil pa̱a̱m. Wur mi cɔal kɛ Luk Ba̱a̱c ɛ jiɛc kä bil pa̱a̱m. Wur mi cɔal kɛ Wutɔŋ Liɛc ɛ jiɛc kä bil pa̱a̱m kɛ nɛy ti ba̱ny kɛ ni guɔ̱rkiɛn piny. Kɛ nɛy ti ca ŋi̱eec. Dhor mi cɔal kɛ General Koor Manyar kä ŋa̱a̱r in diaal kɔn in tɛ̈r kɛ ko̱r kɛn kɛ nɛy ti ca ŋi̱eec ti ca mɛn ni tëk mi gɔaa wä bi lɔw tëk gɔaa. Cikɛ dee ma pa̱a̱r kɛ ji̱, ci credit diɛn dee ma pa̱a̱r kɛ credit du. An cäŋ li̱w kɛn te mɛ gua̱n an tekɛ thi̱n dee gaatkiɛn lɔ cieŋ agɔaa ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri. Kuaykiɛn kɔn te duarɛ dee kɛ cieŋ agɔaa dee la wa gat wurɛ mi thuɔ̱k. An kɔn riɛk mi ci gat bi ben. Dee rɔɔdɛ go̱r pi̱wni bɛ jɛ tet a la tiɛmɛ ni gaatkun te yɛn i̱ diaal tɔ. Ciɛ kɛ kɔn kalkun i̱ tëë jɛn ɛn kun ɛ ri la la bakɛ ruac ɛ puc. Kɛ ji̱ naarä pa̱ny. La tiɛmɛ ni gaatkun ti kɔn i̱ cia lath kä guamɛ jɛjɛ. Bi li̱w ka da tak. Thank you so much, guys. Ba raar kɛ kui̱ kɔ jiɔ kɔn ɣöö nɛ kɔn. Min ci rɔɔdɛ lat ɛ tämɛ rɛy dhɔaaran. Ala ɣöö nɛ kɔn ɛ tɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn kɛ Murleni. Kɛnɛ nɛ kɔn ɛ cɔal kä Anyuak. Kä no̱o̱ŋ ɛ no̱o̱ŋ kɛn kɛ. Ca Murleni jiɔ bia rɔ pek ɣɔk, ca Anyuak jiɔ bia luny ciendun kä köpɛ. Ɛn tämɛ mɛ kukɛ wä ko̱r, la rɔ gbɛl la kɛl kɛ jɛn dee ni jaani, bikɛ wä ba nyin kɛl la piny, bikɛ wä la ɣali. Ba ji̱ ɣɔw wä bi wä ciar kɛ tuŋ ɣɔw, bi ni naŋ na wä kɛ naŋ na. Kä min görkɛ, go̱n wä ba ca ba kɛ cieŋ jiɛ guanan tekɛ ti. Gua̱th diaal kɔn ca rɔ kut bar thi̱n kä nyi kaan, a wänä kä dhɔr mi cɔal kɛ, a wänä kä tiɛ lal, a wänä dhɔr mi cɔal kɛ Wugal. Gua̱th diaal tɔ̱ ca lar ba kä disturb thi̱n kɛ bikɛ kulɛ bɛ rɛɛ. Mɔ kɔ bɛ rɛɛ ba mi lat kɛ kɛn ba bɛ lat. Jɛn plan ɛn amɔ kɛɛliw mi la rɔɔdɛ. Ɛ jɛn plan ɛn amɔ kɛɛliw ɛ mi la rɔɔdɛ. Mi lon wä ko̱r jathin kä nɛ kɔn kä ca ŋa̱c ɛ kɛn. Kä nɛ ti kɔn ɛ gak kä jɛ ciek kä gaa lɔ kä ti kɔn la lɔ weu. Tin kueth kɛ tha̱a̱ŋ gaan kɔn ɛ li̱w kɛɛl kɛ ca. Tɛkɛ kä ti kɔn ti ɛnɛ ti gɔ̱a̱r kɛ kɛn kɔn nɛ ti kɔn kun ɛ fridge wä in dhɔr thop kɛ jɛ ka̱ŋ ɛ jɛ nɛ ti kɔn kueth kɛ nä kɛ parabol. Ɛ ti kɔn cal kɛ lɔ weu. Kɔn kueth kɛ nɛ kɛ parabol, but kueth kun ca puɔ̱ny kɔ bi wuth kɛn kä ci nɛ ruac bi päl. Kɔ ŋäc nɛ yɛ ɣöö yɛn ca yɛ bath ɛ mi̱eth kä yɛn dɔ̱ŋ i̱ kumɛ nɔmɔ te yɛn thi̱n kä Jubɛ mɔ i̱ jɛn kumɛ mi bi te thi̱n forever. Ɛ yɛn dɔ̱ŋ i̱ jɛn ɛn te mɛ raan i̱ rinyɛ ni rɔɔdɛ rial ni rɔɔdɛ kä kööbɛ kulɛ maar kɛ kumɛ nɔmɔ, but regime.